Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и кхаьчначу метте, я Жабраил кхаьчна а дац, я цхьа а малик кхаьчна а дац, цхьа а кхаьчна а вац. Вай пайхамар воцург, Ӏалайхиссалату вассалам. Циггахь дешна ду цо вай доьшуш долу аттахьият. Гор хиъна, ваха хиъна: «Аттахьиятул мубаракатус салаватут таййибату лиллах». Берриге сий долуш болу лерамаш, цӀена хила долу ламазаш Далла ду-кх. Дала маршалла хеттира вай пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ассаламу Ӏалайка, айюхьан набийю, ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ». Шегара салам-маршалла, къинхетам, беркат хуьлда хьуна, хӀай Делан пайхамар, аьлла. «Ассаламу Ӏалайна ва Ӏала Ӏибадиллахьи ссалихьин», элира боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хила а хуьлда тхуна хьоьгара салам-маршалла, везан Дела. Шен умматана хуьлда аьлла цкъа дага а деана, цул тӀаьхьа шена дуьхьал беттабелла болу пайхамарш ган а гуш вахьа а воьдуш, царех эхь хетта, массо а юкъе а валош, «ва Ӏала Ӏибадиллахьи ссалихьин», массо а дика хила болу лайшна а хуьлда аьлла, берриш юкъе бахкира боху. Сигалан Ӏаршашкахь мохь бетташ шахӀадат далош: «Ашхьаду ан ла илахьа иллаллахӀ ва ашхьаду анна Мухьаммадан расулуллахӀ», бохуш шахӀадат далош, Жабраил малик дара, эццера хьадаьлла ду вай доьшуш долу аттахьият. Оцу боккхачу балхаца юха лаьтта букъа тӀе вахьа а воьссина элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу КаӀбатан хьалха хиъна Ӏаш волуша, Абу ЖахӀил тӀе а веана, хӀинца хӀума дуьйций ахь керла аьлла, хӀинца вай мел дийцинарг дӀадийцинчул тӀаьхьа шен корта а лаьцна дӀай-схьай уьду бахара. Абу ЖахӀил, хьовсий шо кхо дуьйцург. Абу Бакар, хӀинца хиъна хьуна кхо харцдерг дуьйций? ХӀинца хиъна хьуна харцлуьйш вуй аьлла. Абу Бакаро элира, Дела реза хила цунна: «ВаллахӀи, валлахӀи, валлахӀи, Делах дуй ма буу ша. Цул доккхагӀа дерг цо хьадийцича, и бакъвийр ма вара ша», элира цо. Сиддикъ ву-кх хьо аьлла, эццахь элчано цӀе тиллина-кх цунна. Делера деана долуш долу бакъ дарехь тӀехверг ву хьо боху маьӀна.